Astagfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwa, ila hadratin Nabi Muhammad, Allahumma shalli ala hadratin Hasan al-Basri, ala hadratin Abdullah, ala hadratin Syekh Muqaddar, ala hadratin Syekh Muhammad al-Manna, hadratin Syekh Hasan Abdullah al-Manjari, hadratin Syekh Basman Anwar bin Ismail al-Manjari, hadratin Syekh Syarwani Abdul al-Manjari, hadratin Syekh Abu min Bilal al-Manjari, masya Allah. وزوجاتهم وذريتهم، اللهم اغفر لهم وارحمهم وأعل درجاتهم في الجنة، وانفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والآخرة، ولحضرة أبينا وأمنا ولعمنا ولعماتنا ولخالنا ولخالاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأرواح بلدة المسلمين والمسلمات، اللهم اغفر لهم وارحمهم وأعل درجاتهم في الجنة، وعلانية، اللهم نور قلوبنا وقوالبنا مع الهدى والتقى والعفاف والغنى والموت الإسلام إلى محنة الأمدح سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Sampai kepada kalimat وعلى مراكز اضطرار إلهي أخرجني من ذل النفس وطهرني من الشك والشرك قبل الحلول، رمزي بك أنتصر فانصرني عليك. أتوكل فلا تكلني وإليك أسألك فلا تخيبني وفي فضلك أرغب فلا تحرمني ولجنابك أنتسب فلا تبعدني وببابك أقف فلا تطردني. Lalu di sini إلهي أخرجني, ya Allah Tuhanku, kaluarkanlah aku ini من ذل النفس, daripada kahinaan diriku, وطهرني, bersihkanlah diriku itu, من الشك, daripada perbuatan syak, ragu-ragu, والشرك, dan daripada kesyirikan, قبل حلول رمزي, sebelum aku itu masuk kepada hadratmu, بك أنتصرني فانصرني. Maka tolonglah oleh sampean, فانصرني, tolongi aku, وعليك أتوكل, dan wahai Allah Ta'ala, atas kamulah aku itu bertawakal, bersarah atau menyerahkan urusan, فلا تكلني, dan aku kadada, dan janganlah aku itu diberati, وإياك, dan kepadamu lah, wahai Allah Ta'ala, أسألك فلا تخيبني, kepada sampean aku meminta, فلا تخيبني, dan janganlah rugikan, dan jangan dirugiakan aku, وبفضلك, dan pada karuniamu lah, لراغب, aku berharap, فلا تحرمني, maka janganlah engkau itu daripada karuniamu itu engkau mengharamkan atau engkau mencegah daripada karunia tadi, ولجنابك, dan daripada sisimu lah, أنتسب, kesemuanya itu sesuai, فلا تبعدني, janganlah engkau jauhkan aku, وببابك, dan aku di pintumu, أقف, bagana, فلا تطردني, dan jangan ikam, dan jangan sampean usir. Jadi, ujar Ibnu Athaillah Al-Iskandari kemarin, siapa nang handak mendapatkan sesuatu-sesuatu nang ajaib-ajaib, nang halus-halus, rahasia apapun, maka di sidin, selain pada belajar kitab hikam itu tadi karangan sidin, selain pada sidin maulahkan karangan anu kitabnya, sidin maulah munajat dari diri sidin. Karena Ibnu Athaillah ini pada masa itu qutbu rabbani orangnya. Selain pada qutbu rabbani, qutbu rasul ya jua sidin di zaman itu. Nah, itu Abdullah Samandari. Jadi siapa nang handak ilmu-ilmu nang halus ataupun sesuatu-sesuatu nang aneh-aneh atau nang halus-halus, maka disuruh oleh sidin membaca akan munajat ini. Nah, pengamalannya paling uyuh banar sehari semalaman sekali. Itu uyuh dah. Atau diulah doa. Nah, itu dalam sehari semalaman diulah doa anu munajat ini. Dan hari-hari dibaca, artinya setiap sehari semalaman sekali barang ada dibaca. Apalagi mun ada hajat, baca aja tuh. Fala tadurni ilaahi taqaddasa, wahai Tuhanku pulang, taqaddasa, maha suci Engkau, ridhaka, akan keridhaan Engkau, an takuna lahu illatun, bahwasanya keridhaan sampian itu kadada illat, kadada penyakitnya, kadada masalahnya, wa minka, dan daripada sampianlah, fakaifa takunu lahu illatun, kaya apa ada cacat amunnya karidhaan itu daripada sampian, kadada cacatnya. Minni antal ghaniyyu, Tuhan ai, minni daripadaku, antal ghani, sampian itu maha kaya, bidzatika, dengan zat pian pun kaya, an ayyasila ilaika, daripada menyampaiakan daripada karidhaan pian tadi dengan sifat kekayaan pian, pian kawa haja menyampaiakan akan ridha tadi kepada siapapun. Ilaika an-naf'u, daripada manfaat. Fa kaifa la yakunu ghinaya. Wahai Tuhanku, nang kaya apa aku la yakunu ghinaya anni, dan kaya apa tiada aku itu mempunyai kekayaan nang kaya sampian. Ilahi innal qada'a, wahai Tuhanku, sesungguhnya keputusan-keputusan nang ada dari langit itu, wal qadra, dan qadar itu, ghalabani, mangalahakan aku, wa innal hawa, dan sesungguhnya hawa nafsu, anu, biwathaiqi syahwati, bahwasanya inya handak nyaman tarus. Ayyasirani, dan ini mambimbing aku. Fa kaifa anta nasiru, kaya apa aku kawa melawan daripada hawa nafsu, mun kada pian nang menolongi. Li hatta tansuruni, kecuali pian nang kawa membantu, wa tansuruni, dan tolonglah aku, wa aghnini, dan berikanlah aku ini kekayaan, aghnini ini bantuan, bifadlika, dengan sabab karuniamu, hatta astaghni, sampai aku ini pian bari kekayaan, tapi kekayaannya itu bika, dari pian. Maksudnya kekayaan dari Allah ni selalu ingat lawan bantuan sidin, itu artinya kekayaan. Kita ini kada nang kaya, nang kaya itu cuma Allah. Tapi mun urang tu ingat lawan nang maha kaya, maka kayanya itu kaya beserta Allah. Ayyasila nafqa. Wasilan pakai beranas ya. An talabani, apa? Astaghniya bika an talabani. Hatta sampai-sampai aku mengayakan dengan sabab sampian tadi, an talabani, daripada nang aku tuntut. Cuma pian aja. Nang lain pada pian kadada nang kaya kayanya. Antal ladzi asyraqatil anwar, bahwasanya sampian tu, wahai Allah Ta'ala, asyraq, membukakan, menciptakan daripada, menimbulakan daripada hidayah atau cahaya. Fil qulubil auliyaika, di dalam hati para aulia-auliamu, hatta arifuka, sampai mereka itu pinandu lawan sampian, wa wahaduka, dan mereka itu mentauhidkan sampian, wa antal ladzi azaltal aghyar, dan sampian jua nang menghilangakan akan aghyar. Dan sampian jua nang azalta, nang menciptakan alam semesta, fi qulubi ahbabika, di dalam hati-hati urang nang cinta lawan pian, hatta lam yuhibbu, sampai-sampai mereka itu lawan dunia tadi, para auliamu nih, diulahakan oleh Allah dunia, tapi para aulia-auliamu itu Allah ai, karena sampian memberi cahaya di hati para auliamu, dunia nang ada ini, walaupun dunia ini dari ciptaanmu, kada mau timbul, hatta la yuhibbu siwaka, kada mau timbul di hati para aulia-auliamu. Walam yaljawal, walam yalju, dan kadada nang datang ila ghairika, kecuali lawan pian tu. Antal mu'nisu, karena sampian itulah nang maha menjinakakan seluruh hati-hati para auliamu. Lahum haitsu auhasytuhumul awalima, Dan bagi mula antal mu'nisu lahu. Sampian menjinakkan mereka, haitsu ausyatahum, sampai-sampai mereka itu menjadi jinak, sampai-sampai ausyathum awalimu, sampai-sampai seluruh alam nang ada ini tunduk lawan bubuhan walimu tadi. Barakat wali-walimu itu tadi kami sampian beri cahaya hidayah di dalam hati para aulia, sedangkan sampian Tuhan yang menciptakan dunia ini jua, tapi di dalam hati para auliamu yang kamu beri hidayah, dunia itu kadada di dalam hati mereka. Sampai-sampai malahan mereka nang ada di hati mereka bukan dunia itu tadi, tapi malahan pengenalannya terhadap dirimu, wahai Tuhan, dan ketauhidan mereka di dalam hatimu, di dalam hati mereka kepada dirimu, padahal mereka itu hidup di dunia ini. Sampai-sampai dunia nang tunduk lawan para auliamu gara-gara sampian maandaki hidayah di dalam hati para aulia tadi. Nah, maksudnya mun membaca doa nang apa munajat ini berarti suara handak minta kaya itu maksudnya tah. Sampai-sampai auhasyathumul awalimi, seluruh alam dunia, alam semesta ini tunduk. Auhasyathumul awalimu, seluruh alam dunia tunduk lawan aulia tadi gara-gara di dalam hati mereka, mereka itu kawa menundukakan, kadada timbul di dalam hati mereka dunia tadi karena Allah jua membantu dan mereka meminta jua dua Tuhan dulu. Alam ini banyak jumlahnya. Planet aja ada sembilan menurut manusia, alam manusia. Kalau ilmu falakiyah itu kan bintang itu ada 12. Nah, itu ada 12. Ada nang jumlahnya ratusan, ada nang ribuan, nang halus. Itu bintang. Al-awalim ini al-jamak daripada alam. Alam ini macam-macam. Alam dunia, alam akhirat, alam jin, alam manusia, alam binatang, alam tumbuh-tumbuhan, alam macam-macam, termasuk alam. Alam angin, alam banyu, alam tanah, alam api, alam jua ngarannya. Jadi tunduklah alam-alam tadi lawan para auliamu gara-gara di hati mereka itu kaya itu tadi. Nah, itu tuh. Tuh. Nah, jadi paling uyuh banar amalannya sehari semalaman sekali dibaca doa munajat ini ta. Yang tadi paling uyuh. Atau kada kawa jua seminggu sekali membaca. Asal ada aja tabaca. Kada kawa jua sebulan sekali ada tabaca. Kada kawa jua setahun sekali. Nah, jangan seumur hidup sekali. Setahun sekali itu uyuh banar, uyuh banar ada. Uyuh banar mun setahun sekali. Mun seumur hidup sekali, setahun sekali uyuh banar sudah tah. Artinya dalam setahun itu sekali barang tabaca. Nah, atau sebulan sekali, atau seminggu sekali, atau sehari, dalam sehari semalaman ada sekali barang dibaca doa, diulah doa umpama, diulah doa aja, diulah sekadar diulah doa. Nah, itu tah. Kalau urang bahari maambil imbah tuntung kitab hikamnya dibaca. Munajatnya ini dibaca, kalau urang bahari dibaca 40 hari lawasnya. 40 hari lawasnya munajatnya itu. 40 siang, 40 malam, 40 kali nyata. Nah, 40 kali. Jadi setiap waktu itu dalam sembahyang itu anu 4 kali 5 berapa tuh? Berapa kali 5? Nah, itu. Empat kali lah. 4 kali 5, 4, 4, 4, 8, 12. Berarti sekitar 15-an lah. Labihan jua lah. Ada nang baganjil bacanya, nah, ada nang baganal. Itu urang bahari. Urang bahari, urang tuntung kitab Hikam, maambil munajatnya 40 hari siang. Siang itu daripada habis subuh sampai handak magrib, itu dibaca urang 40 kali, malamnya 40 kali. Itu bahari. Mantap, kali 40. 40 hari. Kan di situ kalimatnya awalima, awalim, awasyatum awalimun, awasyatum awalimun, awalim. Umpama kalimatnya, nah, apabila urang manggawinya tu, Allah itu mambari bisa kadada sama, kada sama, kada sama. Ada kena Allah itu mambari lawan urang nang manggawinya tu, munajat pertama, ada kena nang dibari dibukakan munajat kedua, ada nang dibari kena munajat ketiga. Kalau munajat ini maka berapa kah sudah hitungannya, kada terhitung lagi nah. Nomor keberapa kan ini sudah kada tahu. Jadi artinya kada sama. Apabila sampai kalimat di sini umpamanya, sampai kalimat di sini tadi, umpama manggawi 40 malam, 40 kali baca malam, 40 kali siang, kali 40 hari, umpama. Umpama sampai kalimat munajat, sampai munajatnya umpamanya tadi, umpamanya panjang mana namanya? Ilahi taqaddasa ridhoka, mulai situ lah. Panjang itu. Ilahi taqaddasa ridhoka an takuna lahu illatun minka fa kaifa takunu lahu illatun minni antal ghaniyyu bidzalika an ayyasila ilaika annahu fala yakunu ghina ya anni. Ilahi annal qada, mulai situ. Annal qada'a wal qadra qalabani wa innal hawa bi wathaiqi syahwati ayyasirani fakun anta an-nasiru li hatta tansurni wa tansurabi wa aghnini bi fadlika hatta astaghniya bika an talabi antal ladzi asyraqatil anwaru fi qulubi awliyaika hatta arifuka wa wahaduka wa antal ladzi azalta al-aghyara fi qulubi ahbabika hatta lam yuhibbu siwaka wa lam yalju ila ghairika antal mu'nisu lahum haitsu awhashathumul awalimu wa antal ladzi hadaitahum hatta asbanat lahum ma'alima madza wajada min, ya, wajada, wajada man, wajada man faqadaka wa man ladzi faqada man wajadaka laqad khaba man radiya dunaka apa, bidalan walaqad khasira man bagha anka, anka mutahawwilan. Man bagha anka mutahawwilan. Umpama. Maka tadi Allah memberi macam-macam. Umpama ada nang ngamalakan. Lalu Allah umpama memberi pas pada kalimat munajat nang bunyinya innal qada. Umpama. Tapi itu bacaannya bujur dulu baca. Inya Allah Ta'ala itu memberi kada sama. Nah, itu. Apabila sampai umpama pas takanan yang itu Allah memberi, Allah memberi ini. Innal qada. Nah, innal qada. Berarti orang itu diberi Tuhan kasyaf. Qada itu putusan Allah dan andaknya di Lauhul Mahfuz. Satu. Tuhan, diberi oleh Allah urang itu ahli tauhid, ahli makrifah lawan Allah. Dan di dalam hatinya, walaupun inya hidup di dunia, hatinya kada tabuat dari dunia, ya, malahan di dalam hatinya inya itu nang ada tadi ya tauhid aja atau makrifah aja lawan Tuhan, walaupun inya hidup di dunia. Sampai-sampai manisnya dunia, apa, dunia itu kadada ingatan dalam hatinya. Saking kadada ingatan dalam hatinya itu, lalu barakat itu Allah manundukakan seluruh alam lawan inya tadi, gara-gara di hatinya kadada dunia tadi. Lalu Allah memberikan seluruh alam tunduk lawan inya. Umpama Allah memberi di situ bagi urang nang maamalakan ini, kan lain, ada nang tawasul pertama, ada tawasul kedua, ada tawasul ketiga. Lalu kalau keberapa kada terhitung lagi tuh. Umpama di situ, maka Allah akan membukakan kasyaf tadi. Awalima akan seluruh alam nang ada. Wa ada, apa, wa allamal adama asma'a kullaha. Dibukakan oleh Allah akan seluruh rahasia dari alam semesta. Bukan cuma alam manusia, alam jin, alam syaitan, alam malaikat, alam macam-macam ya. Alam lahut, alam jabarut, alam malakut, alam dunia, alam barzakh, nah kaya itu. Umpama diamalakan tadi, nah kaya itu tah. Umpama di sini Allah nang membari urang tu tah. Lalu orang tu dibari seluruh alam tu inya tunduk lawan inya. Inya awas itu awalnya. Alam macam-macam nah tah. Nah, tah. Itu pulang. Alladzi hadaitahum, bahwasanya alam itu nang menghancurkan mereka hatta, ya, hatta astabannat lahum ma'alima, sehingga menjadiakan oleh mereka itu membangun daripada alam itu madza wajada min ba'dika, menghancurkan dari alam itu nang maulah alam itu nang menjadi penghalang lawan Allah. Walladzina faqada, dan tidak ada, dan yang meruntuhakan akan orang nang mendapati orang itu akan reruntuhannya. Nah, maksudnya nang arti runtuh itu di dunia itu kadada, nah di, apa, di hatinya itu Allah gitu tuh. Walaupun inya hidup di dunia, nah, walaupun kada kawa terus-terusan, kaya itu tuh. Itu termasuk menghancurakan dinding-dinding. Laqad khaba man radiya, dan sungguh telah rugi bagi orang nang katuju mencari karidhaan, tapi nang dicari karidaannya dunaka, bukan karidaan Allah, karidaan manusia, umpama nang rugi nih, Pak. Nah, jadi ini umpama, nah, salah satunya minta kasih sayang lawan Allah. Badalan, sebagai gantinya, walaqad khasira, maka sungguh telah rugi, man bagha, orang nang telah, orang nang sia-sia, orang nang sia-sia, oleh orang nang sia-sia angka daripada Allah Ta'ala, mutahawwilan, nang maubah karidhaan tadi. Tahu aja kita ini dari awal tiada, itu diadakan oleh Allah. Dihidup, dihidupakan orang pulang. Imbah sudah hidup, kanapa menjadi baganti, baganti, baganti dalam hati ini lawan dunia atau makhluk? Kan lalu mencari karidaan makhluk atau karidaan dunia. Nah, maksudnya yang rugi tentang man bagha alayya, maka rugilah orang itu mutahawwilan, nang maubah isi hatinya kepada dunia atau kepada alam semesta ini. Nah, itu maksudnya. Hanya kada ingat apa-apa lalu. Ilahi, kaifa yurja siwaka wa anta ma qatamtal ihsana, wa kaifa yutlabu min ghairika wa anta ma badalta adatal imtinani. Wahai Tuhanku, kaifa yurja, kayapa aku ini bisa baharap selain pada sampian? Sedangkan sampian ma qatamtal ihsan, nang kawa mambari kabaikan itu cuma sampian. Wa kaifa yutlabu min ghairika, kayapa aku handak minta ka lain, nang lain kada nang kawa, nang kawanya, nang kawa tu cuma pian aja, ka mana lagi ulun maminta ka manusia, manusia aja, manusia aja pian jua, manusia bahajat lawan pian jua, jin bahajat jua pian jua, apa lagi ulun maminta mun kada kawa dah pian. Nah, itu termasuk. Lalu dibari oleh Allah untuk keyakinan. Dunaka fala min ghairika wa anta ma badaltal ihsan. Wa anta ma qatamtal ihsan wa kaifa yutlabu min ghairika wa anta ma badalta adatal imtinan. Bahwasanya kayapa aku menuntut daripada selain pada sampian, wahai Allah Ta'ala, wa anta, dan sampian itulah nang maubah adat kebiasaan daripada imtinani, daripada ujian-ujian. Ya man adzaqal ahibba, ya kah? Ma badalta imtinan. Adat daripada kebiasaannya, ya man adzaqa, wahai urang nang diberi oleh Allah Ta'ala zauq atau pangrasa, adzaqal ahibbai, daripada urang-urang nang dikasihani oleh Allah, diberi oleh Allah mereka halawata mu'annisati, mu'anisatihi. Orang-orang nang diberi akan manisnya sifat anu jinak di hadapan Allah, anu jinak di hadapan Allah. Nah, ini di atas pada nang tadi pulang. Kalau di bawahnya ini ngarannya maqam zauqiyah. Nah, di atas pada kasyaf. Jadi orang zauqiyah ini, orang kasyaf atau dan orang zauqiyah ini lawas dulu nya kawa. Kada nang sahari tu. Dua, Al-Qur'annya bujur, sembahyangnya bujur, bawudunya bujur. Nah, itu kada tah, amalannya banyak. Nah, itu tah. Wiridnya banyak, gawiannya banyak. Arti banyak tu nang bukan nang bawirid aja kada. Artinya bagawi, urang bagawi jua, cuma apabila setiap bawirid itu, wirid itu ada gurunya inya. Al-Quran ada gurunya membaca. Jadi bacaan kada maulah salah. Baudu pun kada mau salah. Nah, itu gunanya orang belajar. Sembahyang, belajar, ada gurunya. Jadi kada mau salah nanti. Baca itu pulang rukun qaulinya, baca Fatihah. Belajar lawan seorang guru, kada mau tasalah pulang lah tah. Nah, itu karena bawirid, kaya itu pulang tah. Huruf-huruf wirid tu apa? Ini bunyi qaf, ini bunyi sin, ini bunyi shad, ini apa nah, tah. Nah, kaya itu kada bunyinya tah. Jadi apa nang diminta itu sesuai lawan nang dibaca. Makanya Rasulullah itu batital fasihul lisan. Karena kita ini maumpati Rasulullah, lalu kita ini disuruh biar kada fasih, tapi antara bacaan itu kawa membedakan antara bacaan, walaupun kada terlalu hikmat banar, kaya shad, kaya dhad, kaya dha, kaya itu lah. Yang penting, oh, ini bacanya za, ja, za, ja, kaya itu. Kawa membedakan. Jadi antara nang diminta lawan Allah, karena bahasa Arab Rasulullah, kita meminta di situ, apabila salah baca, maka nang diminta lah lain, nang diminta lain nang datang. Kada nang kaya itu, memakai bahasa kita, luput pulang dari Rasulullah. Kada kana pulang. Ini ngarannya orang jauqiyah. Jadi jauqiyah dan kasyaf ini pun ngalih jua. Maqamnya nanti kasyaf ngalih jua, jauqiyah maginnya. Kalau kasyaf ni macam-macam urang, kasyaf ni pun macam-macam. Macam-macam. Ada makanya kasyaf zahir, ada nang zahir, ada nang batin. Nah, ada nang tahu kasyaf itu diberi Tuhan, kasyaf zahir aja. Kasyaf zahir ini kaya ini, ka mana matanya memandang, melihatnya, itu aja, itu kasyaf zahir ngarannya. Walaupun inya dalam rumah, ka mana matanya mancangangi, tambus. Jadi dinding-dinding rumah-rumah tuh sekadar kada jadi apa-apa baginya. Nah, itu makanya kasyaf zahir, ka mana matanya memandang, ka mana tujuan hatinya, ka situ akhir pandangan matanya. Umpama ka Amerika, daerah mana, nah, sakali jangangi melihatnya, nah, melihat lawan mata kepala. Nah, itu ngarannya kasyaf zahir. Ada jua nang dibari pulang kasyaf batin. Kasyaf batin ini matanya kada melihat, cuma hatinya nang berbicara. Melihat tuh orang tuh, nah. Tahu lawan isi hati orang. Dia orang kasyaf mana, kasyaf batin itu. Kalau kasyaf zahir melihat langsung. Oh, ikam nih kaya ini, kaya ini, kaya ini. Nah, kalau kasyaf batin, hatinya nang melihat. Kalau kasyaf zahir, apa aja nang diitihinya. Kaya itu maksudnya. Ada jua pulang orang nang dibari kasyaf awal. Kasyaf awal nih, inya tahu dari inya hidup nih, dari inya hidup nih nah, sampai awal dunia diulah tahu. Itu namanya kasyaf awal. Ada jua pulang kasyaf akhir. Dari inya hidup sampai hari kiamat, takuni aja tahu inya apa-apa nang akan terjadi tuh. Itu kasyaf akhir ngarannya. Kalau zauqiyah ini malingkupi keempat. Nah, kalau kasyaf itu sebuting aja. Ada jua nang dibari dua, ada jua nang dibari tiga, nah, itu aja tuh. Munnya nang zauqiyah ini barataan, isim awal dapat, isim akhir dapat, isim zahir dapat, isim batin dapat. Ini makam zauqiyah. Ahibbai, ahibbau halawata muanasati qulub faqamu baina yadaihi mutamalliqina wa ya'mana albasa awliya'ahu mulabisa, ay malamisa haibatihi. Dan mereka nang diberi akan zauqiyah ini, mereka adalah ahiyya'ahu. Diberikanlah mereka itu akan manis daripada manisnya jinak lawan Allah. Orang yang diberi oleh Allah kena makam jinak dulu. Makam jinak tuh apabila inya beduduk, duduk aja. Bagarak gin kada awaknya. Itu orang jinak tuh. Orang nang dibari oleh Allah makam jinak, apabila inya badiri, badiri aja. Bagarak gin kada. Bahinak pun inya. Mata tu kada hakun kijip-kijip. Inya kada hakun manggarakakan sasuatu nang ada di awaknya tanpa inya lupa lawan Allah. Apabila lupa, inya kada manggarakakan kelopak mata. Nah, itu orang makam jinak muanasah ngarannya. Kenapa kaya itu? Orang muanasah ini antara seseorang, antara kekasih lawan, antara kekasih dengan kekasih, itu makam muanasah. Jadi inya itu selalu melihat kekasihnya seolah-olah di hadapannya, lalu inya itu bagarak pun kada wani. Sedangkan ini kekasih hatinya Allah, di dalam hatinya arifu mengenal lawan Allah, atau inya bertauhid lawan Allah, sampai matanya aja kada digarakakannya, kecuali inya ingat lawan Allah. Saking hatinya itu muanasah atau jinak lawan Allah. Kaya ikam tuh di hadapan kekasih, pasti melakuakan sesuatu nang baik atau nang dikatujuinya, ya lah. Maka itu tuh. Apalagi nang kaya ini nya lawan, apalagi bubuhannya nih, bubuhan ahibah nih lawan Allah Ta'ala, maginnya ikam lawan kakasih bahadapan aja kalah. Paling berapa ada hadapannya? Bahadapan paling setengah jam, banyak. Ya kalah, bapaling lah. Kalau Allah Ta'ala adalah, kalau urang sudah muanasah lawan Tuhan 24 jam itu, Bang. Dalam WC. Apa? Di luar WC, begawi, makan, bahyang. Selalu, selalu lawan kakak. Nah, kaya itu tah. Yang orang makan muanasah. Kalimat pun inya kada mangaluarakan dari mulutnya apabila kada ingat. Nanti terangkat. Ada kita kala nang kaya urang waswis, nang kaya ini urang waswis, contoh urang baca Yasin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Ujar nang tukang pimpin nah, Yasin. Mungkin nang tukang pimpin ini entah kehabisan kahinakan atau batukan. Lalunya, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin." Ya, ini nah, anu aja stop. Kalau urang waswis nih, lalu jamaah nih kan ada nang waswis kala. Nah, nang tahu waswis kaya ini. Sambungannya wal Qur'anil ha, ya kala. Ujar si waswis kaya ini. Urang mambaca, inya mambaca jua. Urang a'udzubillah, a'udzubillah jua inya. Urang Yasin, Yasin jua. Tapi sudah nang si pamimpinnya nih mungkin tagana, tagananya mungkin karena batuk, karena napas habis. Lalu Yasin tagana, si waswis ini kaya ini. Wal Qur'anil Hakim. Tapi kada manuntung. Kada manuntung. Itu hanya maabuti urang. Kasian nang tukang pimpin nih. Nah, handak manyasahi. Katina kada, handak manyasahi bacaan tadi. Wal Qur'anil Hakim. Yasin, wal Qur'anil Hakim. Nah, ini baca. Nang kaya itu waswis. Mau handak baca, baca sakali. Mau handak kada, kada. Kan gitu kalo. Artinya, jamaahnya hati tagana. Urang baca Yasin. Tagana tukang baca. Wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Batukan kana. Menyambung inya. Tapi menyambung kada manuntung. Nang kaya, wa, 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 nang kaya itu nah. Innaka laminal mursalin. Inya, nang kaya, nah, itu ngarannya waswis nanti. Kalau urang muanasah, kada maunya. Kalau muanasah tu entah inya mambaca atau inya umpat baranai. Umpamanya tukang pimpin Yasin batukan, inya umpat jua Yasin baranai. Nah, kita kada, wal Qur'anil Hakim, tu waswis. Cuma, anu tukang baca baranai, seorang wal Qur'anil Hakim, itu muntung. Waswis itu kan. Jangan bujur-bujur. Wal Qur'anil Hakim. Bujur-bujur baca tah. Kan ya, tukang pimpinnya umpama lagi mujurakan rakungan kah? Baca aja kada. Kan bapagat-pagat. Ini, jadi nang tukang pimpin bacanya lo bingung ai, handak maulangi katina ini jawaban sudah, anunya, berapa ayat sudah, tapi ayat-ayat nang dibacanya ni pagat-pagat tah, kada manuntung. Haji Hakim, Haji Hakim, Haji Hakim dibaca. Siapa Haji Hakim? Kalau Hakim sudah jual tanah waris, jual tanah warisan di Gurung. Haji Hakim belum. Itu waswis nang. Jadi mun urang kada, mun seorang kada dirasa-rasa kada manuntung bacaan tu deh. Nang tukang pimpin umpamanya batukan kah, baranai. Jangan. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Tagana imamnya atau si tukang pimpin. Seorang mamulai, apabila seorang mamulai, menyambung, sambung bujur, Bu. Jangan kan. Wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mur, sa, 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 sa. Nah, itu mawaswasi urang jadinya. Jadi, nang tukang bacanya lo bingung ai nang tukang. Jadi, amunnya seorang tah, berarti sakali urang tagana, tagana sakali kan, ya. Bisa aja ini, anu, tukang pimpin, nah, diulanginya kah, nah, sambungnya kah. Nah, itu waswis jua ngarannya. Lagi nah. Urang baca apakah? Seorang jangan baca. Tekan aja orang. Enggak ada. Indonesia. Yasin. Al-Quran. Hakim. Nah, tukang baca balamah. Mungkin habis napas tadi seorang. Tapi kada untung jua. Waswis ngarannya. Ada muanasahnya. Awal-awal makam orang dibari oleh Allah, muanasah dibari. Muanasah itu. Muanasah itu jinak banar lawan Tuhan. Apabila inya baduduk, baduduk, bagarak kada. Nang kaya ikam lawan kakasih takam. Itu maka muanasah. Kacuali habis sudahnya, hanyar tadi. Nah, itu orang muanasah, ada orang nang jinak. Jadi orang jinak ini bukan dari luar, tapi dari hati. Nah, itu dari Allah Ta'ala. Gitu, gitu. Faqamu baina yadayhi, maka badirilah mereka itu oleh orang nang dibari oleh Allah Ta'ala jauhiyah daripada rasa jinak lawan Allah tadi, mereka itu berdiri baina yadayhi, di hadapan Allah Ta'ala, mutamalliqin, hal kadanya barikit lawan Allah. Nah, barikit itu maksudnya pandangannya kada putus-putus, arti pandangan tu pandangarannya, panglihatannya, bakijip mata pun inya kada mau mangijipakan mata sakali aja. Amun kada ingat tu lah, atau malihat. Atau arti ingat itu ya malihat. Karena bahasanya lawan Allah, berarti kada kawa dilihat lawan mata, tapi lawan ingatan. Itu maksudnya. Nah, kaya itu jua urang nang makam suhud lawan Nabi, handak baapa-apa. Nabi itu handak baapa-apa, Nabi itu handak baapa-apa, Nabinya. Tapi wajib tahu dulu sejarah Rasulullah. Rasulullah umpamanya setiap apa-apa selalu membaca bismillah. Rasulullah setiap apa-apa kanan badahulu hanyar kiri. Jadi mana tahu lah dah. Imbah sudah tahu hanyar makam ihsan. Ihsan itu an ta'budallah ka'annaka tarah. An ta'buda, bahwasanya ikam malihat, an ta'buda, seolah-olah ikam malihat lawan Nabi. Tahu lah dah hukumnya. Makam Rasulnya, suhud lawan Nabi. Nah, kalau lawan Nabi, seolah-olah ikam malihat. Kalau lawan Allah, an ta'buda itu seolah-olah malihat tu ingat. Dah. Karena Allah kada kawa dilihat. Nah, lalu makam ihsan itu apabila kepada Rasulullah, seolah-olah ikam malihat, walaupun ikam kada malihat, seolah-olah malihat. Nah, masang baju, ujar ikam Rasulullah masang baju kanan badahulu. Ujar hati ikam hanyar kanan, masuk kanan, imbah sudah kanan pang, handak masuk kiri, ujar ikam Rasulullah masang baju imbah kiri, imbah kanan, kiri pulang, walaupun ikam kada malihat. Nah, ini ilmu panyaksian ngarannya. Makanya makam ihsan itu terbagi dua, ada ihsan lawan Allah, ada ihsan lawan Rasulullah. Kalau ihsan lawan Allah, itu makamnya dua, musyahadah lawan muraqabah. Kalau ihsan lawan Rasul, itu jua musyahadah lawan muraqabah jua. Cuma paling bagus sidin panyaksian. Walaupun ikam kada malihat, kenapa kada seumur, handak masang kupiah, ingat dalam hati, jika Rasulullah masang kupiah kaya ini, nang kaya itu lagi. Hanyar masang, ambil baca salawat. Pasang tapih dari bawah atas. Handak masang, ujar ikam Rasulullah tapih kaya ini. Kanan badahulu sokan, hanyar kiwa, walaupun ikam kada melihat, oh, Rasulullah. Rasulullah. Nah, sudah masuk, baca salawat sambil supaya masrah. Itu suhud aja, suhud hati lawan Rasulullah. Nah, jadi makam ihsan itu terbagi dua, ada ihsan lawan Allah, ada ihsan lawan Rasulullah. Kalau ihsan lawan Allah melihat dan ingat, kalau lawan Rasulullah ikam menyaksiakan, seolah-olah menyaksiakan walaupun kada melihat, tapi tahu sejarahnya dulu, nanti mana sejarah Rasulullah itu apa-apa kanan badahulu, katanya. Ya, apa-apa, nang bagawi apa aja. Nang mati Rasulullah, handak makan mama Rasulullah, makan sidin kaya ini. Jadi ikam hanyar ikam maambil, manyurung tangan kan, tangan kanan. Berarti ikam menyaksiakan ulah tuh, walaupun ikam kada melihat lawan mata kepala, Balum lagi mata kapala tu balum, itu dulu. Belajar mahayal-hayal dulu. Ikam tu lagi halus adalah sugih. Bagawi kawalah. Sudah gonol sedikit lah bapikir, kaya apa supaya baduit, ya lah. Lalu mahayal, melihat urang bagawi mahayal. Jakanya aku nang bagawi nang itu nih, sehari berapa dapat duit. Ah, ya Allah, sudah lah. Makin hari, makin hari, makin tahun. Karena semangat kuat, handak mewujudakan hayalan tadi, lalu umpat urang dulu bagawi, ya lah. Imbah umpat urang lalu bisa hanya bagawi so, mahayal dulu tah, hayal dulu. Wa ya man albasa auliyahu, wahai Allah Ta'ala nang memberi pakaian kepada para aulia-aulianya, malabisa haibatihi, akan pakaian haibah, pakaian kebesaran. Faqamu bi'izzatihi, maka badirilah para urang-urang yang diberi oleh Allah tadi akan makam zauqiyah tadi, bi'izzatihi, dengan sabab karunia Allah, kemuliaan atau kebesaran Allah. Musta'azzina, ista'azza, musta'izina an tadzkiru min qabli alladzi adzakirina. Faqamu bi'izzatihi, maka berdirilah mereka itu dengan sabab memuliakan Allah Ta'ala, musta'zina, musta'izin, ista'aza, dengan, dan mereka itu berdiri atau menghadap Allah Ta'ala dengan memuliakan Allah Ta'ala, izzatih. Dengan memuliakan mereka itu akan Allah Ta'ala, mereka tadi berdiri lawan memuliakan, nang dimuliakannya Allah Ta'ala dengan sabab kemuliaan Allah Ta'ala jua. Alladzi faqamu bi'izzatihi musta'izina. Nah, itu dah. Faqamu bi'izzatihi musta'izina an tadzakiru. Wahai Allah Ta'ala, sampian lah maha, urang nang maha ingat, min qabli alladzi, daripada kadada urang sebelum sampian itu, adzakirin, nang kawa mambari ingatan kecuali sampian. Contoh, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fadhkuruni adzkurkum washkuruni wa la takfurun. Fadhkuruni adzkurkum, ujar Tuhan, ikam dahulu belajar maingat aku. Ikam dahulu banyaki menyebut ngaran aku. Apabila ikam menyebut aku, aku menyebut ikam jua. Apabila ikam maingat aku, jar Tuhan, aku maingat ikam jua. Tapi dengan syarat, fadhkuruni adzkurkum washkuruni wa la takfurun. Dan bersyukurlah ikam apabila ikam kawa menyebut Allah dan kawa maingat Allah. Bersyukur. Arti syukur itu apa? Arti syukur itu, ini makam kedua dari sifat 20 atau dari tauhid. Itu makam syukur itu sifat kedua, yaitu dari kidam. Allah bersifat kidam. Kidam itu artinya Allah Ta'ala sedia. Arti sedia itu kadada sebelumnya, dan kadada sesudahnya. Wal awwalu wal akhiru, dia Allah nang awal, dia jua nang akhir. Arti syukur di situ, fadhkuruni adzkurkum washkuruli wa la takfurun. Bersyukurlah ikam. Arti bersyukur tu disuruh maingat, disuruh maingat. Wal awwal wal akhiru, dari awal sampai akhir. Contoh, ikam sembahyang, ini contoh sembahyang. Nang ngarannya wal awwalu wal akhiru. Awal-awal urang sembahyang baudu, ya lah. Apabila tuntung bawudu, tuntung rukun syarat, imbah itu handak sembahyang, rukun syarat sembahyang udah gawi. Wal awwalu, awal-awal dari sembahyang adalah bawudu. Awal sembahyang dari bawudu sampai proses sembahyang. Wal akhiru sampai badoa. Artinya tuntung sembahyang, wiridnya sudah, bacaannya pulang, habis. Itu nang dimaksud sembahyang. Maksudnya wal awwal wal akhiru, dari awal ikam wajib ingat, minallah ilallah alallah. Ikam kawa baapa-apa dari bawudu dari Allah, tapi dengan syarat ilmunya, ilmu syariatnya bujur. Biar ikam minallah dari Allah, tapi ikam kada baguru bawudu, siapa nang manyatakan bujur? Luput kalau sudah. Nah. Wal awwal wal akhiru itu maka kidam. Arti kidam itu wal awwal wal akhiru, dia nang awal, dia nang akhir, kada boleh tasinggah-singgah. Artinya kayaknya dari awal sembahyang sampai akhir, sampai bawudu, sampai sembahyang, sampai berdoa, kada boleh pada waktu dalam ibadah tadi tasinggah ka diri, nah, sembahyang aku. Atau aku ini kira aku ini bujur sembahyang karena bahari balajar, taikuti ilmu, ngarannya tasinggah. Makanya wal awwal wal akhiru, wal awwal akhir itu dari awal ngini, akhirnya ngini, kada boleh tasinggah-singgah. Nah, ini makanya ilmu itu harus dikuati. Apabila tasinggah, kada syukur ngarannya. Arti syukur tu alhamdulillah itu ucapan. Ucapan aja. Mun ada barang, ada ucapan. Kada ada barang pang, syukurlah. Ayo. Nah, ini masalahnya. Kada ada barang, pas kada syukur. Makan aja kawan. Ada makanan ya, alhamdulillah, syukurlah. Coba makanan kada ada. Nah, ini makanya syukur itu terbagi tiga. Ada nang syukur syariat, ada syukur tarekat, ada syukur nang lainnya. Jadi wal awwal wal akhir itu kan di sini menandakan Allah Ta'ala itu minaz zakirin, nang membantu orang nang berzikir itu. Di dalam Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fadhkuruni adzkurkum, ujar Tuhan, ikam dulu membaca, ikam dulu balajar menyambat, aku kena menyebut ikam, ikam sebut aku dulu. Apabila ikam menyebut aku, aku menyebut ikam jua. Apabila ikam mengingat aku, aku mengingatakan ikam jua. Dua seorang dahulu. Tuhan menyebut tu apa? Jar Tuhan, siapa nang baparak lawan aku dalam keadaan berdiri, aku mendatanginya dalam keadaan lari capat. Ibarat ikam tu menghadap Tuhan, minta, atau ikam ingat doa Allah dalam keadaan beduduk, sidin datangi ikam dalam keadaan berdiri. Ikam mamaraki sidin dalam keadaan berdiri, sidin datangi ikam dalam keadaan terbang. Ikam mendatangi sidin dalam keadaan terbang, sidin mamaraki ikam dengan secepat kilat. Artinya, capat banar rahmat Tuhan itu. Lalu itu kan az-zakirin, nang dimaksud az-zakirin ini apa? Satu, urang banyak menyebut, nang kedua ingat. Dalilnya dalam Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Bismillahirrahmanirrahim, fadhkuruni adzkurkum, wasykuruli wala takfurun. Sebutlah oleh kalian, ingatlah oleh kalian akan aku, gitu. Fadhkuruni, maka aku mengingat jua, maka aku menyebut jua. Bisa. Apabila ikam begawi lawan manusia, manusia jua nang maupah. Itu tah. Mun ikam begawi lawan Allah, Allah jua nang maupah. Tapi begawi lawan Allah kaya apa? Sembahyang. Sembahyang itu gawiannya aja. Hati ikam pang ka dunia. Nah, ka situ tuh upahnya. Ikam bagawi, ujar ikam yang bagawi lawan urang, ujar urang ikam nah, kita nah bagawi jam 8 bulik jam 10 malam. Pasti ikam karena handak bagawi lalu taat lawan nang umpat digawi. Gawiannya lah, kita istirahat lah 10 menit aja, jangan balalawas. Setiap kali istirahat 10 menit, bagawi pulang kita nyaman lakas tuntung kaitu lah. Karena kita umpat bagawi lawan urang, bahasa maasi kalau tah. Nah, kalau urang lawan Allah, kaitu jua selalu ingat, selalu maasi lawan urangnya. Contoh sembahyang. Nah, karena sembahyang ini tadi dari bawudu sampai berdoa. Berdoa. Ada punya hati ke sana kamari. Kamari. Apabila ke sana kamari, nganya kada awal, kada akhir, kada syukur lagi nanti. Orang tadi sudah kawa itu, sudah kawa, tapi memang jahilnya, ilmu jahilnya kada bujur. Luput jua. Nah, luput jua. Ini karena jahil itu Rasulullah. Rasulullah nanti imam zahir itu Rasulullah. Imam batin pun kan Rasulullah jua, cuma nang jahilnya dahulu dibujurakan. Bujurakan. Nah, itu maksudnya. Lalu aja bukan kena. Fadzkuruni adzkurkum wasykuruli wala takfurun. Maka disuruhlah ikam tu bersyukur. Arti bersyukur tadi ya maqam qidam wal awwal wal akhiru. Umpama orang sembahyang tu dari awal sembahyang, dari bewudunya, dari apa-apanya, ilmu zahirnya bujur, beguru bujur, bujur, imbah itu pulang ilmu sembahyangnya beguru, baca Qurannya pulang rukun qauli beguru, sampai kena baca wiridnya belajar, berdoanya belajar. Ini hanya sekadar ilmu luarnya aja lah nih. Nah, bujur sudah luar. Itu pulang tauhidnya. Karena fadzkuruni adzkurkum wasykuruli. Disuruh ja tu bersyukur lawan aku. Kaya apa ja bersyukur lawan Tuhan? Arti bersyukur lawan Tuhan itu ujar tauhid, huwal awwalu wal akhiru. Selalu ingat lawan orangnya. Ikam begawi lawan urang. Ikam maasi lawan urang, diupah urang, imbah diupah urang, ikam berterima kasih kada, bersyukur kada? Gajihan, jar bos. Makasih bos lah, jar. Ya lah. Kaya itu lah. Atau bungul ikam bos ai, kaya itu lah. Mau takun. Kaya itu jua doa. Kalau doa Allah kadada, terima kasih ya Allah kadada. Cukup ingat jua aku ja Tuhan. Cukup ya. Hah? Tuhan. Mun aku ja Tuhan bersuara, sama nang kaya ikam mulai. Nah, lalu akhirnya dari awal sembahyang sampai berdoa, kadada lari ke mana-mana. Oh, aku ni kira bujur beribadah karena bahari belajar. Hitungannya tasinggah ka ilmu, ngarannya taingkuti ilmu. Kadada ingatan kalah pada Allah tu. Sebelum orang baikut ka ilmu, itu ilmunya dulu dituntut. Imbah ilmu di, makanya orang belajar syariat, belajar fikih dahulu, batuntung fikih diamalakan, ilmu fikih nih. Biar aja dulu baikut lawan ilmu. Awal-awal belajar fikih, belajar sembahyang, belajar wudu, belajar baca Quran. Kada apa-apa dulu inya baikut lawan ilmu. Kada apa. Aku ni nah, bacaanku kaya ini, kaya ini. Bujur aja tak. Tapi itu selama dalam pelajaran. Kenapa bila sudah tuntung belajar, kada boleh lagi baik cari ilmu nang malapasakan ingkutan, ingatan, perasaan di situ. Lalu ujungnya wala takfurun, janganlah ikam itu kufur atau ingkar. Ingkar ini ya tadi. Fadzkuruni adzkurkum wasykuruli wala takfurun. Bersyukurlah ikam, janganlah ikam itu kufur atau ingkar. Artinya kaya ini. Nang ngaran syukur tadi huwal awwal wal akhiru, itu kalau tak syukur tah. Lalu ini sidin wala takfurun, apabila kada huwal awwal wal akhiru, berarti ikam tu ingkar. Ikam tu ingkar jadi Tuhan dua aku. Berarti mun ikam kada bersyukur, ya ikam ingkar lawan aku. Maka ikam tahu, ikam duduk berdiri, aku nang membantu. Kada siapa ni Tuhan. Ikam kada lah. Wala tashkur. Ay wala tashkur. Fadzkuruni adzkurkum wala, fadzkuruni adzkurkum wasykuruli wala takfurun. Bersyukur ikam dua ikam, ikam dua aku. Wala takfurun, dan jangan ikam ingkar. Apabila orang ingkar tu kan bersyukur, artinya kada bersyukur tu apabila kada ingat. Apalagi nang diingat diri seorang. Ambil ibadah atau ilmu, ilmu seorang. Nah, ini ngarannya ingkar. Berarti Tuhan ikam ini mengingkari aku bahwasanya ikam tahu aja nih, ikam bapak-bapak nih nah. Mata ikam melihat aku bantuk kada ikam pang. Fala takfurun. Maka Maka jangan naik ke ingkar. Ingkar itu ya tasinggah. Ati ingkar itu ya tasinggah ka diri sorang. Aku ni jadi bujur bahari nang bacaanku ni atau sembahyangku ni karena aku bahari belajar. Nah, itu kan taikutin, tasinggah ka ilmu ngarannya. Kada boleh, kada syukur, karena syukur tu ya memang kidam wal awwal wal akhiru, dari awalnya Allah, minallah, dari Allah, wa billah, beserta Allah, ilallah, tujuannya Allah, wa minallah, dan nang menerima Allah jua, kada sorang lah. Dari awal Allah yang membantu, kawa baapa-apa dibantu pulang, tujuannya kepada Allah, nang menerima ni pulang Allah, kada sorang. Itu kadanya fadhkuruni tadi sini, ada kirim tadi. Dan orang-orang nang jikir. Adzakirina min qabli, min qabli dzakirina wa antal badi. Wahai Allah Ta'ala, sampian al-badi nang maadakan sesuatu nang kadada menjadi ada bil ihsan lawan baik-baiknya min qabli tawajjah, min qabli tawajjahil abidin, daripada sebelumnya tawajuhnya menghadapnya oleh orang-orang nang ahli ibadah. Wa antal jawad, wahai Tuhan, sampian itu maha pemurah, bil ata, dengan pemberi. Nah, ini Allah Ta'ala kata, nah, itu. Min qabli talibin, sebelum meminta pun pian, sebelum orang tu nang minta, jadi pian memberi, sagin pemurahnya Tuhan. Nah, cuma sorang kada mangarti. Sebelum minta aja dibari urang. Contoh, ikam handak badiri lah. Handak badiri. Handak lah badiri. Imbah handak badiri, timbul. Handak badiri, langsung badiri. Handak badiri, kada lawas, langsung badiri. Ini bantu Allah tah, malihat nih ikam. Nang bantu, lain nang kaya ini nah. Ngok, aku handak badiri, ganiakan pang. Ada anu aja nang haur. Datanglah. Ada kalo. Ada nang ini, Tuhan sebelum meminta, sebelum minta dibari, ikam dalam hati ni hanya bergeretik handak badiri. Jadi, kada lawas tadi, ya lah, meminta pamurah sebelum diminta. Coba ikam semati manusia, eh, sini, ganiakan aku badiri. Jenang seikung, ganal aja awak. Yang pas bebuahnya benar ya lagi. Kalau Allah Ta'ala maha pemurah sebelum diminta dibari. Min qabli talibin, sebelum diminta, wa anta wahhab, wahai Allah Ta'ala, sampian itulah maha pemberi. Summa anta lima wahabtahu, kemudian anta bagi sesuatu nang kami bari, wahabtahu, nang diberikan kepada kami, minal mustafridin, daripada sesuatu nang ada-ada ini. Nah, jadi makam jawad dua wahab ini berbeda. Kalau jawad ini kada diminta, sidin, kalau jawad itu maknanya tah. Kalau makna jawad, kada diminta aja, belum diminta, memberi. Dan membarinya ini apa nang pacangan diminta. Kada nang mambari songo tuh handak bakupiah, handak bakupiah, kupiah. Tapi dibari kada. Maksudnya sebelum meminta dibari. Cuma apa nang handak pacangan diminta, itu ngarannya jawad. Kalau wahab nene meminta, minta dulu hanya dibari, wahab ngarannya, wahab. Wahab ini, summa anta lima wahabtahu minal mustafridin, nang dibari ini oleh Allah nang bangaran Wahab sesuatu nang mustafrid, nang akan datang. Contoh, ikam handak duit, handak lah. Supaya jadi apa? Imbah handak tu bagawi lah. Imbah bagawi hanyar wahab ngarannya. Usaha dahulu hanyar dapat. Kalau jawad kada. Kalau jawad sebelum minta, pengen bakupiah. Sebelum bakupiah. Kan handak lah bakupiah nih. Nah, itu hanyar Handak banda sudah. Sebelum minta dibari, kalau Wahab nih minta dahulu, hanyar dapat, dapat itu pun diusaha. Nah, cuma usaha itu pada panjanak mata. Ujung-ujung urang jua nang membantu. Nah, kita ni. Dan mustadillahi ilahi, ya apa? Apa itu bedanya tuh? Nah, sama matanya bilang apa? Utlubuni kah? Utlubuni birahmatika hatta asila ilaika. Ya Allah, ya Tuhanku, aku meminta, utlubuni, aku menuntut, aku tuntut, birahmatika, sabab rahmatmu, hatta asila ilaika, dengan sebarakat rahmatmu jua Tuhan ai, hatta asila, aku kawa sampai kepada sampian. Wajzibni, wajzibni, dan tariklah akal basyariahku, dan tariklah aku, jajabkan, biminnatika, dengan sabab nikmat sampian, hatta aqbila alaika, sampai aku bujur-bujur mahadap sampian nang akan datang. Mahadap akan datang tu nya sebelum mati, sebelum mati. Makanya ujar buhan tarekat, buhan tarekat. Tarekat Samaniyah, siapa mengamalkan tarekat ini, maka akan diberi rasa jazab atau ada mahdud, kada merasa apa-apa, kada merasa diri, ada bisi diri, ada, hanya ada mahdud. Siapa mengamalkan tarekat itu, maka diberi oleh Allah Ta'ala akan jazab. Ada kalanya jazabnya di awal inya mengamalkan, ada kalanya jazabnya kapan-kapan, adanya jazabnya berjam-jam, ada jua kalanya, ada kalanya jazabnya itu di akhir umurnya walaupun handak sakaratul maut. Itu artinya meminta jua jazab. Jazab ini suatu keadaan, suatu kondisi seperti kondisi Rasulullah bahadapan lawan Allah Ta'ala di rafraf itu, di atas sirat, apa, langit ketujuh, masuk kepada Sidratul Muntaha, masuk pulang kepada rafraf, dan di situ Allah Ta'ala, Rasulullah bertamu, melihat dan bapanderan lawan Allah Ta'ala. Nang kaya itu jazab tadi tuh. Kan meminta tuh Tuhan. Jazbi. Jadi apabila sebelum mati kena sekali barang marah, rasa, dirasakan. Jadi apabila nang kaya itu bininya tah, lalu seorang meninggal lah umpama. Jadi merasa nang menarik itu paribasanya tah rahmat Allah, bukan malaikat sakit tidak menarik. Walaupun tugasnya, contoh, Jori makan anu, bawang. Ya, apa sih itu bawang lah? Ini petugas. Coba nang ampun bawang, Johri nang menukar, duitnya duit Johri, nah angkat. Angkat ini begamat, kada mau apa-apa. Menurunakan pun gamat banar, kada mau hancur. Ampun inya. Coba inya. Berapa Johri sangkatan pulang? Nah, Kak, sampai mana, di mana anu, Mang, mandak situ aja. Tiba aja, tiba aja tuh. Pepecahan tuh mabok orang. Kan petugas. Kalau wajzibni birahmatika au biminnatika, maka itu beda kalau tah kisahnya tah. Mun Allah Ta'ala melalui rahmatnya, maka itu tah. Au shala ilaika birahmatika. Nang maulah sampai kita lawan Allah dengan sabab rahmatnya. Nah, rahmat Allah lawan kita adalah Rasulullah. Kita kawa sampai lawan Allah melalui Rasulullah tadi. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Bahwasanya tidaklah diutus Rasulullah itu kecuali menjadi rahmat bagi alam semesta. Nah, itu tuh. Karena ada Rasulullah, lalu kita kawa sampai. Karena ada Rasulullah, lalu kita berilmu. Karena ada Rasulullah, kawa melihat. Karena ada nur Nabi, kawa mendengar. Karena ada Nur Nabi ada akal, ilmu ngarannya nah. Karena ada nur Nabi mendengar sama' jadinya. Ada nur Nabi ada anu mulut kalam, kalam ngarannya. Jakanya kada nur Nabi, kawalah kita sembahyang. Karena nur Nabi lalu nang menyampaiakan kita lawan, nang menyampaiakan kita antara kita lawan Allah adalah rahmat Allah. Wah, rahmat Allah itu siapa? Wa ma arsalnaka illa rahmatan. Nang mengaran rahmat ini siapa? Nur Nabi. Itu tuh. Jadi nang baamal tu itu. Nah, itu nang baamal, Allah nang membantu maamal lah. Kan dua kelemahannya tuh. Nang dihadap Allah, nang menghadap nur. Nah, jadi sama dari situ. Ilmu nang ada dari nurnya jua. Sifat ilmu nang ada. Kawa hidup kada hayat. Ilmu luarnya pulang. Lalu ujung-ujungnya nang kawa menyampaiakan lawan Allah itu cuma rahmat tadi lah. Sama urang berdoa. Apabila urang berdoa, tertinggal salawat, tabul, tabulik lah. Nah, tabulik. Umpama sudah naik, nah, ke atas, tapi salawat tertinggal, tabulik, bulik pulang pulang, tertinggal salawat. Artinya kaya itu jua, amun ikam baamal, ikam baamal tu nah, kada nang rahmatnya nang baamal, kada lain urang. Ada bahasanya. Lalu itu biasanya ausil ilaika. Sedikit-sedikit lah. Jam berapa sudah? Jam 8 ya. Sedikit-sedikit. Hatta bimannika hatta uqbila alaika, sampai aku mau menghadap sampian. Nah, jadi menghadap ini antara dua, bisa jajak atau karena sampai. Karena sampai ini bisa, sampai ini pulang dua jalan jua. Arti sampai, kadada urang sampai karena ilmu, kadada. Nang kawa sampai itu satu makam guru atau makam Rasulullah. Sudah dua tu aja tuh. Baik mengaji tu nah, baca Quran makam siapa? Makam guru kada? Guru kada nah jadi tak? Rasulullah, apabila ikam dapat, harat pada muha. Harat pada lah, harat pada gurunya lagi nih. Ikam sembahyang dah belajar ya. Guru kata, nama guru kata. Ausil dah. Kena pas sudah makam guru nah itu berpindah kepada guru di atas guru. Guru itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jajab tadi pun kaya itu jua. Nah, jajab pun kaya itu jua. Orang yang sampai lawan Allah antara dua, ada sampai karena normal, salik, atau jalan, atau jajab. Nah, jajab ini kaya itu jua. Jajab. Makanya paling nyaman jalan yang pertama, ausilah. Nah, ausilah yang sampai itu aja. Ketimbang sampainya jajab. Sakit sedikit. Jajab tuh sakit sedikit tuh. Sampat anu dulu, sampat ke siup dahulu. Siup dahulu. Dahulu. Amun urang tuh lari 100 meter dari start sampai finish, kada ada siup-siup, itu namanya sampai. Apabila 100 meter lari, 90 meter sudah rabah siup, itu jajab ngarannya. Imbah jajab ni kan lawas itu, sejam umpamanya siupnya, imbah sejam siuman, bukah kul, sampai jua lah, tapi jajab, sakit sedikit ya tak? Sakit saja ya? Sakit sedikit tak mah. Jajab tu sama aja. Dari Nabi jua nang tadi. Nah, kaya itu kena. Jadi sebelum kurang, sebelum qabla, qabla apa tadi? Qabla. Qabla hatta uqbila alaika. Nah, sampai menghadap sampian, sebelum menghadap Allah nang sebenarnya. Menghadap Allah sebenarnya apa? Mati. Kan mati tu, nah, tarik urang tu, nah, di awak, nah, rojot, rojot. Apabila ikam sebelum mati sudah jajak, jadi sebelum mati ini merasa kaya itu pang sudah. Jejak ni kada marasa apa. Kada bisa apa-apa. Tapi apabila sakaratul maut ni, kalau jajak tu kan satumat lah dan sejam, dan sebulan, dan setahun. Kalau palarikan, kalau apabila sakaratul maut ni salawah. Tapi sebelum itu tadi, ya, bisa jajak, bisa wasol. Dua-duanya sama-sama kada marah. Kada marasa. Tapi ngarannya mati, marasa. Tapi apabila dua ini pernah, atau salah satu dari nang dua, kawa jua mambayangakan, nang kaya itu pang rasanya handak mati kaya. Kan? Urang handak batamu Allah tu jajak dulu. Akal basariah kada jalan. Kada jalan, sama nang kaya urang dalam tanah lah. Kawa lagi baakal. Masuk dalam tanah tu akal main lagi lah. Ada. Buktinya akal kada main, sembahyang kada wajib lagi. Akal lah. Bapander kada kawa. Kecuali ditanyai oleh petugas. Saja bila kada ditanyai kada kawa pander. Kecuali urangnya lagi hidup dasar gawiannya kaya itu, banyak katuju baca Quran, sehari sejuz jam sekian, jam sekian, jam sekian, sampai ka mati-mati ka kubur jam saitu baca Quran dalam kubur. Hanya bisa gawiannya jua lagi hidup. Nah, itu kada kawa, nanti lain lagi pasalnya nanti. Mun seorang jadi baca Quran jua, handak jajak tadi bajikir tadi banyak jua. Baca Quran tadi banyak, handak ausalah wasil lawan Allah, mambaca salawat tadi banyak jua. Nah, kalau ausalahnya Al-Quran, lawat kawan yang sunat-sunat. Kalau jajak, Al-Quran jua, nang wajib, nang sunat, ya sama aja. Jadi gitu nah. Sampai di mana? Ausal qabr. Ilahi, inna rajai, sesungguhnya aku ini mengharap, harapanku la tanqati'u, jangan sampai putus, anka, jangan sampai putus. Wa in asaituka kama anna khaufi, ya kan? Dan jagalah aku dari apa nang aku takutani, nang aku takuti. La yuzayyiluni, dan hilangkanlah daripada aku sesuatu nang aku mula takutan. Takutan tu kayanya takutan lapar, takutan kada baduit, takutan garing, takutan mati. Nah, itu nah. Kan ini nah, ini nang ditakutani kalau dah. Handak sehat balawasan, handak nyaman balawasan. Apabila hilang takutan kalah, siapa handak? Nah, maksudnya ini. Bima khaufi la yuzayyiluni wa inna Allah itu ka, ya kan? Allah itu ka, ya kan? Allah itu ka. Dan hilangakanlah dan menjadikan aku ini anu taat, tomat, atau tuka, aku taat, aku tomat lawan sampai. Jadi aku ini Tuhan kada takutan. Lawan pian aja takutannya, itu jadi. Takutan lawan pian aja, nang lain aku takutan. Nah, itu maksudnya. Kada takutan kada berduit, kada takutan ini, kada takutan. Habis itu sudah. Gitu, gitu. Ilahi qad, apa tuh? Qad dafa'at al-awalimu ilaika. Dan wahai Tuhanku, sungguh telah bapulang bulik oleh alam semesta ini, ilaika, kepadamu, hari ini baik, besok dan rusak. Hari di sini rusak, di sana pian hidupakan, di sana pian matiakan. Kaya itu maksudnya. Gawian urang barataan tadi. Orang banyak sasak dunia. Sakira mengurangi gempa bumi, 1000 mati. 1000 mati, di lain pulang, di Afrika, nang urang mati banyak, sakali perang jua manusianya 1000 ya situ. Maka itu nah. Hanya bapulang bulik sama nang kaya antara banyu hujan lawan banyu nang ada di laut atau banyu nang ada di daratan, nang ada di muka bumi ini, sabilangan banyu nang ada di muka bumi. Jadi hujan ini kan maunya labihan. Kada hujan tu labihan. Akibat hujan banjir, kada. Maulah banjir tu karena perbuatan tangan manusia. Banyu nang ada di langit tu takarannya pas. Setiap turun ka muka bumi, pas takarannya. Satu titik pun kada labih, kada kurang. Nang maulah labih atau bakurang tu ya manusia. Manusia, contoh. Dulu kadada perumahan, lah. Ini perumahan. Jalan-jalan ni burung-burung kadada. Oleh perumahan tu. Akhirnya mun hujan terjadi, hujannya setengah jam, banjirnya seminggu, bungul kalo perumahan. Sampai lagi sekali. Ini lengkap. Nya nanti ujung. Tapi mati jua tu, celek matinya kena. Dahulu, kaya apa aja hujan semingguan kan, kada mau banjir lah. Nah, wahini sejam, selamat sini kan. Maninggikan rumah aja lagi. Bungul banar rumah ni kan. Dan pas mati. Mati lebih enak lah. Ngaji, uji lawan nah. Jangan gue jauh, kenapa buat pegawai ini jauh? Aku gawi membuat belan, cai belan kan, bos saya. Ini sakit juga bosnya. Cukup jadi, mudah-mudahan berkat Allah Ta'ala. Dan mudah-mudahan lagi hajat-hajat kita dunia akhirat Allah. Dan mudah-mudahan lagi hidup beriman, mati pun musliman. Dan mudah-mudahan lagi di akhirat Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, hadratin Nabi Fatihah.